السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم جيتكم بفيديو جديد وبفكرة جديدة. الفكرة نتاع أكلة اللي كيبغيوها بزاف الأطفال، يعني أكلة سريعة وبطبيعة الحال غتكونوا ديروها في المنزل، غادي تكون أحسن. وغادي نعطيكم إن شاء الله أفكار كيفاش كتقدموهم، يعني على أشكال، ونتمنى تعجبكم. يعني هذه بالبان، يعني بالخبز تاع لا طورتيا غادي نديرو بحال سناك في المنزل، يعني ريستورون في المنزل، بطريقه بسيطه. ونتمنى تعجبكم هذا الفيديو نتاع اليوم. بقاو معايا الى الاخر ان شاء الله. Bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui je vous propose un menu que les enfants adorent. Donc c'est comme si ils étaient au restaurant, au tacos. En général, les enfants adorent ces plats comme ça. Donc, je me suis dit, pourquoi pas partager donc cette recette avec vous. Donc, je vais vous la faire d'une autre façon, donc un autre style. Et puis, j'espère que vous allez aimer donc la recette. Elle est facile et elle est très très bonne. Donc, c'est plus une recette tortilla façon mexicaine. Donc, je vous laisse découvrir la recette en détail. Et puis, n'hésitez pas à refaire cette recette. Elle est vraiment succulente. ان شاء الله غادي نبديو الوصفه. اول حاجه بسم الله على بركه الله، غادي نبديو بهاد لي طورتيا اللي كنشكلهم على هذا الشكل هكا، وغادي نديرهم في الفور، يعني غير باش يشدوا ديك الفورمه ديالهم. المهم انا ديت دوك الصغار لي طورتيا، دوك الصغار ما درتش الكبار، نديرهم هكا ونديرهم في واحد لومول هكا، يعني نبلوكيهم باش نشد لا فورم ديالها. يعني هذه طريقه يعني مختلفه على الطريقات الاخرين. فوالا ديروا لهم هكا، ديروهم في الفور، تشيلوهم الفوق لتحت وغادي يشدوا ديك لا فورم ديالهم. تقدروا ديروهم هكا في المول، تقدروا ديروهم في شي آلة سبيسيال تاع هكا، المهم يبقى لكم الاختيار. دونك on commence par faire donc une feuille de tortilla. Donc je les ai pliées comme vous avez vu et je vais les mettre dans le four, donc pour qu'elles gardent la forme assiette ou forme en tous les cas voilà, vous avez compris. Ensuite, je passe directement à la découpe de mon blanc de poulet. Je découpe un blanc, donc j'ai pris, après si chacune prend par rapport donc au nombre de personnes pour ce repas. Moi je vais utiliser donc peut-être 400, peut-être 500 grammes de poulet. Pour, j'en ai fait à peu près 5 ou 6. Et puis voilà, après c'est... Si chacune fait avec ce qu'elle veut. Vous pouvez faire la dinde fumée, vous pouvez faire le blanc de poulet, la dinde, la viande hachée moins, mais ça marche très bien avec le blanc de poulet. Donc comme c'est une recette mexicaine, donc ils le font avec le blanc de poulet. هنا كما شفتوا معايا قطعت الصدر ديال الدجاج اللي قطعته اطراف صغار، يعني كل وحده دير على حسابها، على حساب الاشخاص تاع العائله ديالها. وهنا غادي نجيب الفلفل الاحمر اللي مشوي او منقي وغادي نقطعو على هذا الشكل. تقدروا ديروه مشوي، تقدروا ديروه خضر، غير يعني ما غاديش يشد لكم الوقت اكثر. الا كان عندكم الفلفل الاخضر تقدروا يعني ديروا لي كولور، ديروا الاحمر والاخضر. المهم انا درت هذا الاحمر نعطيكم كفكره. وهادو كيجيو بحال لي ساندويتش، بحال اوكلا ديروا بها غدا، او ميم الدراري اللي يمشيو يعني للمدرسه وما ياكلوش في لاكونتين، تقدروا توجدوا لهم هكا وتحطوا لهم ça fait un repas. Donc ensuite j'ai pris le poivron rouge, donc poivron grillé, lavé bien sûr, et ensuite j'ai découpé pareil en lamelles. Là je prends les champignons et je fais la même chose. Donc pour les poivrons vous n'êtes pas obligé de les griller,
Donc vous pouvez les faire, voilà, si vous avez même les poivrons verts, vous pouvez utiliser les poivrons verts et rouges. Voilà, moi, bon, j'avais le poivron grillé, voilà, accompagné de champignons. Et je vais mettre tout ça je mélangerai tout ça au blanc de poulet que j'avais découpé auparavant. Et on va mélanger tout ça et mettre à cuire. المهم كما شفتوا معايا كنت دردت داك الدجاج يتقلى هكا، درت شويه زيت فيه وبدا يتقلى هكا ابين يلا، وغادي نزيد عليه داك الفلفل الاحمر وداك لو شامبينيون، وغادي ندير شويه لي زيبيس توابل، وغادي نرجعو يتقلاو يعني يطلق فيه داك الفلفل الاحمر وداك الشامبينيون مع الدجاج كيجيو يا سلام فريمون، كيجيو بنان بزاف بزاف بزاف. تقدروا ديروا البصله وسي البصله الحمراء، انا ما درتهاش باسكو ولدي ما يبغيش البصله، دونك ما درتش البصله، درت غير الفلفل ولي شامبينيون. فوالا درت الملح، غندير شويه الكمون مع الدجاج كيجي عنده واحد المذاق رائع، وغادي ندير شويه الفلفله او le paprika. Donc dans une poêle j'avais mis donc les lamelles de poulet avec un peu d'huile que j'ai fait revenir juste un peu. Ensuite j'ai remis le poivron rouge et les champignons. Vous pouvez mettre les oignons également, j'en ai pas mis puisque mon fils n'aime pas les oignons. Donc vous savez, parfois on est obligé de retirer quelque chose pour que les enfants puissent manger. Bon, malheureusement dans mon cas, il y en a qui mangent pas d'oignons, d'autres pas de poivrons et d'autres pas de salade. Bref, il faut que j'essaye de trouver donc voilà une solution pour pour tous les enfants. Mais bon, la recette elle reste comme ça. Donc j'ai mis aussi un peu de cumin pour donner le goût. Le paprika, et voilà, vous pouvez rajouter, comme je vous ai dit, des oignons, pardon. Et voilà, ensuite je laisse cuire, et là bah, mes tortillas sont prêtes, hein. Je les ai sorties du four, et là je vais commencer à mettre de la salade. Donc vous prenez la salade lavée là, des tomates cerises, les tomates tout court, un citron, un peu de sel et un peu d'huile pour faire donc la salade. دونك من بعد ما درت داك الدجاج ديالي يطيب مع داك الفلفل ولي شامبينيون، هنا كنت غسلت لا سالاد ولا طوماط وغادي نخلط لا سالاد ديالي كما راكم تشوفوا. المهم راه غادي نوري لكم كل شيء، ونتمنى تنال اعجابكم. هاد الوصفه راه كيبغيوها بزاف، يعني ديروها بينكم ومضين، يعني الدراري راه كيبغيوها وكي تكونوا يعني ساهله، يعني حاجه ساهله بلا ما تضلي يعني فيت في سي واحد يعني واحد الوصفه اللي كتوجد فريمون فيت سريعه جدا، يعني دير مام با 10 مينوت تكوني وجدتي لهم كاع هاد الاكلات. C'est rapidos. Donc voilà, on découpe la salade ainsi que la tomate. Comme je disais, c'est un repas qui est délicieux et en même temps qui est vraiment express. Donc si vous êtes à court d'idées, bah n'hésitez pas à faire cette recette. Moi quand je suis perdue, bah en fait je prépare des tortillas. Bon, ça leur fait plaisir en même temps, mais c'est vrai qu'on peut pas leur donner à manger ça tous les jours. Mais vraiment, de temps en temps, ça peut faire que plaisir. Donc, au lieu de faire des choses ensemble, manger ensemble avec les enfants, c'est magnifique. Voilà. Et puis, bah, je vais préparer ma salade. Mes pâtes tortillas sont prêtes. Et ainsi que, normalement, mon poulet. Donc, mon mélange poulet... poivron et champignons.
Une fois que vous avez les trois choses prêtes, vous pouvez commencer donc le remplissage des tortillas. Après, vous pouvez faire de différentes façons. Moi, je vous montre quelques façons et quelques présentations aussi, comment vous pouvez changer. Donc, changer la déco principale, enfin, Bon, bah, je vous montrerai tout ça, puis vous verrez, hein. Parce que, en fait, moi, j'ai envie de changer un peu, donc je les ai présentés autrement. Donc là, vous pouvez mettre, voilà, notre poulet, poivron, champignon, c'est prêt. La salade est prête, ainsi que les pains. Donc là, je vais commencer donc de les farcir, de les remplir. Donc je me suis dit, pourquoi pas les présenter autrement. Donc il faut une belle présentation pour que ça soit joli, hein. C'est pas seulement le goût, donc le goût, il y est. Et aussi, il faut que ça soit visuellement beau. J'essaye de faire en tous les cas que ce soit joli pour les enfants. Vous pouvez faire, voilà, j'ai utilisé, donc j'ai mis la salade, tomate, ensuite le poivron et donc le blanc de poulet. Vous pouvez mettre des frites, vous pouvez mettre seulement le poivron et le blanc de poulet. Après, c'est, voilà, je vous montre. Comme je vous ai dit, c'est un peu compliqué pour moi parce que mes enfants ne sont pas pareils en fait. Donc, il y en a que, par exemple, le petit, il me dit qu'il veut plus de salade, plus de tomates, il veut que des frites et de la viande blanche. Ma fille, elle aime bien la salade et elle aime bien le poivron. Et d'autres, c'est compliqué, mais bon, on essaye de faire ce qu'on peut. Voilà, c'est joli. Moi, je trouve que c'est vraiment, ça fait très très beau. C'est très joli et c'est, en tous les cas, mes enfants se sont régalés ce midi. Voilà. Là, on peut rajouter des frites. Sinon, on peut mettre les frites à l'intérieur ou bien présenter les frites de côté. هنا كما راكم تشوفوا معايا درت السلطه والطماطم ودرت الفلفل ودرت داك الدجاج. المهم كيجي واحد المذاق رائع. وهنا درت هاد لا بريزونطاسيون قدمته على هاد الشكل. يعني تقدروا ديروا فيه الفريت الداخلي الا بغيتو ولا ديروها على جنب. انا قلت هاد النهار غادي ندير واحد واحد الشكل اخر وجا زوين هكا في هاد كسميتهم هادو. المهم هاد اللعيبات هاد لي مول هكا درتهم هكا وجاو المنظر ديالهم كيجي يعني حتى العين كتاكل ماشي دغيا فوالا. جا زوين وعجبهم بزاف وفريمون جا بنين بزاف بزاف. خاصك تجربوهم ان شاء الله وغادي يعجبوكم كي تكونوا زعما هكا يعني دو طون خطره خطره كديروا هكا شي اكله اللي سهله. يعني في 10 دقائق انا كنت وجدت ما شاء الله كاع هاد لي ساندويتش يعني في اخر لحظه. كان عندي الدجاج على برا يعني ما كانش مكونجلي. ابخي لا سالاد سهله بخي داك الفلفل كان مشوي. يعني بطريقه بسيطه توجدي داك الغداء او العشاء وميم طون صافي واحد لي جو مع الاطفال كيعجبهم هذا الشيء بحال اللي راهم يعني في الريستورون او في سناك كما قلت لكم قويلات. هذا غادي ندير فيه الكاتشوب. يعني كما قلت لكم تبقى مختلف. تقدروا ديروا الكاتشوب ديروا المايونيز ديروا. انا يعني ولادي كاينين اللي ياكلوا كاين بحال ولدي الصغير ما يبغيش. هذا درتها لولدي الصغير درت له غير الكاتشوب ولي فريت وداك الدجاج الابيض يعني صدر الدجاج ولا شويه لا سلاد. ما ياكلش لا طوماط ما ياكلش الفلفل الاحمر. وابخي المهم كل واحد درت له على حساب شنو بغى. كل واحد درنا له خاطرو. ايوا نتمنى نتوما تجربوا هاد لا غوسيت وغادي تجيكم يا سلام. غادي تجيكم بنينه وغادي تعجبكم ان شاء الله. ونتمنى تعجبكم. الا عجبتكم ما تنساونيش بلي لايك ولي بارطاج مع العائله والاحباب. الامهات اللي عندهم لي زونفون او الدراري وهما اللي غادي تعجبهم هاد لا فيديو غادي تنقص عليكم تماره تاع الكوزينه. يعني حاجه فيت في وغتجي بنينه وتجي زوينه في المنظر. غديروا الطاوله ديالكم
بواحد الطريقة اللي راقية وميم طون، يعني شي حاجة اللي عادية، ماشي شي حاجة اللي زعما تشد لك الوقت في الكوزينة. المهم انا قدمتهم على هذا الشكل هكا كما راكم تشوفوا. تقدروا ديروهم في هاد لي مول كما هكا، ولا ديروهم غير في اناسيات نورمال. وهداك الشيء يبقى لكم الاختيار. انا تقاسمت معكم هاد الافكار وانتم ديروا، تقدروا تفنوا اكثر. فوالا فوالا، ونتمنى تعجبكم هاد لا فيديو نتاع اليوم. واللي مازال ما تشترك في القناه نقول لها مرحبا والف مرحبا، تشتركي وتفعلي الجرس باش يوصلك كل جديد. Donc voilà, je vous ai montré quelques modèles, disons. Et voilà, j'en ai fait toutes sortes, en fait, des mélanges chaque, selon le goût, selon la commande de mes enfants. Et puis voilà, j'en ai fait quelques-uns comme ceci et d'autres différents. Et puis je vous ai montré la présentation du jour et j'espère que cette présentation vous plaira et la recette aussi. Et voilà, j'invite tout le monde en fait pour passer. Euh, N'hésitez pas à vous abonner à ma chaîne pour d'autres recettes faciles. Et puis j'ai également une page Facebook recettes faciles au mouladi. Bah, n'hésitez pas à faire un tour. Et puis, soyez les bienvenus. Et puis bon appétit à toutes et à tous. Et je vous dis à la prochaine recette Inch'Allah. فوالا كما شفتوا معايا جينا وصلنا لاخر فيديو، ونتمنى تكونوا فوتوا وقت معايا زوين ونكون خفيفه ظريفه على قلوبكم، وتكونوا استفدتوا معايا ولو قليل. والمهم الى عجبتكم هذا الفيديو ما تنسونيش بلي لايك فضلا وليس امرا، ونقول لكم صحتكم وراحتكم وتهلاو في راسكم. و على بروشين ان شاء الله، بروشين فيديو باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Hmm, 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 hmm.